Канада сүүс бihon сылгаранан муһунан кыһанан ороччуларга кенники үс сылларга Канада кубага диэн күрэхтэһи биллерилүүтэ. Бу кубак Канада үс коратыгар көһө сылдьан буолар. 2017 сыллаакка Лейк Луизага, 2018 Оттавага, онна быйыл Эдмонтон коракка. Каз бидди күрэхка он хаманда эрдеттен эскиһин бигергетен сүүмэрэ аахар. Аан дойдуну тилие көппүт скульптордар күөн көрүстүлэр. Оттон биһиги дойдубутаатыттан саха сириттен Норот мастера мощут художник Алексей Андреев, онна оголору муһунан жырыкты Егор Степанов номно хаазды сылларын кыттыллар. Онна өрү кыйы көтөллөөх болалар. Быйыл даганы 5 киһилээх жүлүр сибе быһаарытынан жоллоо хогосаастен оҥоһуктара инники тахсан кыйылаах адык. Оңоһуктарын оҥороллоругар икки аңар күн бериллер. Төһө иеннээҕэ эскиһигэр сөптүбэһии, ыраа ситериилээх оҥоһук, айыы туттуу хапты барыта саналанар. Кыйы өрөгөйүн билбит бир дойдулаахтарбыт билигин Канада кин куратыгар аттаабаға олонню маңнайгы күнүттен үсүһүгэр диэри эмиэ муус оҥоһук күрэҕэр кыттаары тыйыс тымнылаах хар муус дойдулаах сахабыт сирин ааттата көрүөхтэн кэрэ көстүүлээх муустан оҥоһук айарга бэлэмнэна сылдьаллар.